Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wa qala aidan, wa ja'at sakratul mauti bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiku yengke hadir, sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, sidang jamaah pengajian, jamaah maghrib yang insya Allah semuanya dalam lindungan diridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Launi mi Bapak Ibu sekalian, teppaja ipaddarari pattugengkengi sukkuruta lao ri Puangnge. Nasabari iye wenniwe, iye wettuewe engkaki nawiri Puang Allah Ta'ala siage eganna pappinyameng. Gangkanna iyaro pappinyameng engke nawiringi Puang Allah Ta'ala sebagai hamba yang beriman kepada Allah, iye ko napahang madecengi alena ri sesena tau mateppe'e, tungke-tungke iwiringi pappinyameng pole ri Puang Allah Ta'ala, maka nikmat yang Allah berikan kepadanya napakkeguna madeceng untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benengnge tane appatirona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, kita tidak bisa hadir di tempat yang penuh mubarakah ini. Nasabari appatirona Puang Allah Ta'ala, napacenningi Puang Allah Ta'ala atitta. Napalomuiwi Puang Allah Ta'ala ajokkangeng ajeta, isalaiwi sininna jama-jama linota, isalaiwi bolata, isalai atudangetta untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama yang baru kita laksanakan bersama, iyanaritu pakkasiwiang sempajang mangaribita nasibawai berejama. Salawat temmapettutta launi mai naipada engkaki ikiringeng massa i lao ri sidde nabi, lao ri sidde surona Puang Allah Ta'ala, iye mancaji akkacioreng maneng iyanaritu ali malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyero idi yasengnge tau lino, iyero idi yasengnge atanna Puang Allah Ta'ala, setiap manusia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga leppe pole ri sidde nanti proses yang akan dilalui. Engka siddi proses yang akan dilalui sebelum kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iyaro tomatoa malebbi engke hadir yang dinamakan proses perpisahan antara ruh dan jasad. Yeko mabbicarai tentang agamata, ritellai proses sakaratul maut. Yeko mabbicara ogiki, to makkada madangngi. Proses sakaratul maut, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nakkada tau malolo, de' nakkada anak-anak, de' nakkada orang remaja, orang dewasa, orang tua, semua akan mengalami proses sakaratul maut, perpisahan antara ruh dan jasad, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nangnge narekko ibukkai sejarah, Bapak Ibu sekalian, iritai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau macawe'na Puang Allah Ta'ala. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ale malebbina Nabitta wettunna moloi denre, yasengnge sakaratul maut, tomatoa malebbi engkae hadir, taliwa rajinna. Iya. Itimpai sejarah riwayat e, tomatoa malebbi engkae hadir, ilolongengi Nabitta wettunna sakaratul maut, tomatoa malebbi engkae hadir. Melo'na massarang nyawana ale malebbina Nabitta sibawa watakkalena, iyaro Nabitta ipaliui ulunna okko ri poppanna pangulutta Aisyah radhiyallahu anha. Niga iyaro Aisyah? Benena Nabitta kaminang maloloe. Iye. Wettunna sakara ale malebbina Nabitta, Bapak Ibu sekalian, ipaliu ulunna nangnge Nabitta ko poppanna Aisyah. Aga kejadian, tomatoa malebbi engkae hadir? Nabi pada saat itu, pura nangnge menga Nabitta, pingsan si Nabitta. Pura nangnge pingsan Nabitta, mainga si Nabitta. Pura nangnge mainga Nabitta, pingsan si Nabitta. Berulang kali Rasulullah seperti itu. Gangkanna, tomatoa malebbi engkae hadir, engka ko sadeppena ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka siddi seperti wadah, yaregga, aga senna, onrowe, pada mangkok-mangkok e, tomatoa malebbi engkae hadir. Iyaro Nabitta wettunna mainga i, wettunna pura pingsan ale malebbina karena tekanan sakaratul maut, iyaro Nabitta napattamai limanna puro nangnge wae e. Napattamai nangnge puro bakoro'e nangnge limanna Nabitta. Kemudian Nabi usap-usapkan wajahnya. Jadi, Bapak Ibu sekalian, jadi sunnah tu, makanja tu, iye ko engka tau madang, iye engka bali bolata madang, engka nangnge keluargata madang, itu bagusnya kalau orang sakaratul maut itu, alaki wae, ye, tajenne-jenneki nangnge tappana, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wettunna ale malebbina Nabitta sakaratul maut, Bapak Ibu sekalian, Nabi sempat membaca satu doa yang didengarkan pangulutta Aisyah. Aga nabaca ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma a'inni ala ghamaratil maut." Makkedai Nabitta, "E Puang, tapasalama'ka Puang. E Puang, talomorangnga pole ri rajinna yasengnge tekanan sakaratul maut." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakaratul maut ini, tomatoa malebbi engkae hadir. Ada orang yang dipermudah sakaratul mautnya ketika menjelang mati. Engka to tau maka ladde rajing, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tergantung amalan-amalan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Qaf ayat 19. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'at sakaratul mauti bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid," naseng Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, dan datanglah sakaratul maut iyaro, takkappoi sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, itulah yang dahulu kamu hindari. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, passangkani batena rupa tauwe, mega atanna Puang Allah Ta'ala nattuang alena wettunna ri lebo'na iye linoe, naseng alena kebbeng, naseng alena jago, naseng engka alena pake-pakena, tomatoa malebbi engkae hadir. Tapi orang kalau sakaratul maut, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' mulle salama'i, tomatoa malebbi engkae hadir. Sidang jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika orang sakaratul maut, tomatoa malebbi engkae hadir, di sinilah tertutup pintu taubat. Jadi, iko sakara'ni tu tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na gaga laleng natarima Puang Allah Ta'ala toba'e. Nasaba makkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma lam yugharghir," ketika nyawa berada di atas kerongkongan manusia itu, de'na gaga laleng itarima toba'ta. Iya. Yang kedua, "Hatta tatlu asy-syamsu min maghribiha." Ketika matahari terbit dari sebelah barat, de' to gaga laleng natarima Puang Allah Ta'ala toba'e. Jadi, iye, sebelum mompoi dua, tomatoa malebbi engkae hadir, sebelum nyawa berada di atas kerongkongan dan matahari belum terbit dari sebelah barat, maka engka mopa tu laleng natarima Puang Allah Ta'ala toba'ta. Yang penting kita taubat bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai Puang Allah Ta'ala natutu'i toba'na ketika orang sakaratul maut, Bapak Ibu sekalian? Nasaba iyaro ko sakara'i tauwe, de'na tu namakkita tau lino. Iye. Iye ko sakara'i tauwe, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanena tu pakkita tau lino napake. Biasa, iye ko loki mita tau mada, Bapak Ibu sekalian, biasa tu lala-lala matanna nangnge iyaro tau madangnge. Tapi sebenarnya itu bukan penglihatan dunia lagi, tomatoa malebbi engke hadir. Justru yang berfungsi pada saat itu, iya ko madangi tauwe, pakkita akhiratna na makkanre, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoa malebbi engke hadir, orang kalau sekarat itu sudah melihat jin, sudah melihat malaikat, sudah melihat syaitan, sudah melihat paccallanna kibburu'e, sudah melihat nikmatul kubur, nitani pappenyamenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nita toni paccallanna Puang Allah Ta'ala ko ri neraka, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya sudah ditutup pintu taubatnya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tapigau idi keluargana, tomatoa malebbi engke hadir, ketika kita menghadapi orang yang sakaratul maut, yarega tau makkeda tau mada, Bapak Ibu sekalian, dianjurkan kita talkinkan. Ye, ye tosi biasana tau, Bapak Ibu sekalian, iyena engka keluarga sakarat, wi nappai mappangewang tauwe. Ye, nappai mappangewang, aga nappangewangi warampara warisang. Iya. Iyaro kasi tau madangnge tau melo yewai. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai tu kemmennangngi anakna. Makkedai, pakanjaki jolo cedde. He, aja laloki gaga kecca itu sertifikat bola. He, aja laloki gaga kecca nang itu galungnge tawaku iya tu. Padahal madangi nangnge tau matoanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko madangi tauwe, justru dia membutuhkan pertolongan pada saat itu. Nasaba magai pertolongan yang diberikan yang terakhir kalinya kepada orang yang sakaratul maut, akku itu batu ri wettu madanna, tomatoa malebbi engke hadir. Makanya Allah mengatakan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo ko mumate kecuali kamu mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan muslim, mati dalam keadaan membawa iman. Magi Bapak Ibu sekalian, mega tau gugur ketika sakaratul mautnya, magai ipakabiling-piling ko setangnge, gangkanna dia tidak sempat mengucapkan la ilaha illallah. Nasaba magai mengucapkan la ilaha illallah, ditalkinkan kalimat la ilaha illallah, iko tanenangi pammasena Puang Allah Ta'ala, marejjing nangi nola tauwe, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi panritata, Bapak Ibu sekalian, panritata engka napagguruangngi tomatoa malebbi engke hadir, iyaro panritata engka siddi ayat napagguru tomatoa malebbi engke hadir. Siapa yang ingin dimudahkan proses sakaratul mautnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Coba Bapak Ibu sekalian, iya ko engka madang, engka keluargata madang, engka sahabatta madang, coba kita dekati iyaro doccili ataunna tomatoa malebbi engke hadir. Addepperi doccili ataunna sebelum Anda talkinkan kalimat la ilaha illallah, karena itu sunnah. Sebelum kita talkinkan kalimat la ilaha illallah, iya ko meloki missengngi makkeda iya tu tau madangnge, tau makanja, tau makanja amalakna, orang yang istiqomah, addepperi doccili ataunna, kemudian Anda bisikkan di telinga kanannya kalimat surah Al-Fajr ayat 27 lettu ayat 30. Tapala maneng iyaro. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Iya ko tau makanja, Bapak Ibu sekalian, ibacangang iyaro ninri ayatna Puang Allah Ta'ala, insya Allah dia akan meneteskan air mata, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko ki sebelah kananna, aja na sebelah kirinna. Magai iko tu sebelah kirinna engka tu malaikat maut, aja kamma ko ki ro monro na idi. Ya. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro ko madangi tauwe tomatoa malebbi engke hadir, kan biasana, iye ko silolona leppe nyawana tauwe, ya, iye ko labani nyawae tomatoa malebbi engke hadir, kan biasa tunangnge sulla matanna itu tauwe. Sulla matanna, Bapak Ibu sekalian. Disunnahkan kita lagi tomatoa malebbi engke hadir, iyena leppe nangnge nyawae pole ri watakkale tomatoa malebbi engke hadir, alai lima atautta, kemudian tasappurui alinrona lo yawa tomatoa malebbi engke hadir, iya ko sullai matanna, sappurui lo yawa tabacai nangnge ero bismillah wa ala millati Rasulillah. Iyaro tabaca tomatoa malebbi engke hadir, iya ko silolona leppe nyawae massara pole ri watakkalena, ambil tangan kanan kita, kemudian usap dari alinrona lo yawa, tatutui matanna, tabacai bismillah wa ala millati Rasulillah. Kemudian to malebbi engke hadir, pertanyaannya, mage na biasa sulla matanna tauwe iya ko silolona leppe pole ri watakkalena, iyaro nyawae tomatoa malebbi engke hadir? Mage na biasa sulla, Bapak Ibu sekalian? Karena biasa salah paham, makkeda nulle kapang inangnge iyejja cekko-cekkonna ko malaikat maut. Tomatoa malebbi engke hadir, mage na sulla matanna tauwe ko silolona leppe nyawana pole ri watakkalena, dua naseng Nabitta. Nomoro siddi to malebbi engke hadir, engka haddese'na Nabitta pauwi dalam hadis riwayat Imam Muslim, Makkedai Nabitta, "Innar ruha idza qubida tabi'ahul basar." Makkedai Nabitta, majeppu iyetu nyawae, iyeko icabu nyawae pole ri watakkale, tomatoa malebbi engke hadir, iyetu denre matae akan mengikuti tadi iyaro nangnge nyawae menre lao yase langi'e. Jadi, carana tu malaeka'e maggattang nyawa, tomatoa malebbi engke hadere, mappammula capa'na kanukue, menre nangnge ko ajewe, menre nangnge ko nangnge posi'e, menre nangnge ko allongnge, tigerro'e, tomatoa malebbi engke hadir, kemudian ruh itu akan keluar di atas kepala, kemudian dia menuju ke langit, tomatoa malebbi engke hadir. Makanya biasa, iyala pengalaman iyero idi, iya ko engka tau mada, tomatoa malebbi engke hadere, paressa jolo ajena. Paressa jolo ajena. Maga, macekke mopa, macekke niga atau mapella mopa ga? Nah, iya ko naseng, Pak Ustaz, macekke ladde ni naseng, tapi mapella mopa ko yase, berarti menre ni nang ero nyawa. Jadi itu menjadi dasar, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tomatoa malebbi engke hadir, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, magai nasulla matanna tauwe iyeko silolo'na nangnge leppa nyawana pole ri watakkalewe? Yang kedua, naseng Nabitta, de'na leppa nyawana sidde rupa tau pole ri watakkalena sidde rupa tau sebelum diperlihatkan tempatnya di akhirat. Jadi, iyetu tauwe, Bapak Ibu sekalian, wettunna madang, ipitanni onronna ko ri Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau lemiki hadiri, mudah-mudahan idi maneng nakenna jamaah Masjid Rahmat Talumae. Amin. Iye ko engka tau mada, tomatoa malebbi engke namasei Puang Allah Ta'ala. Makanja amala'na, makanja nangnge sempajanna, makanja baca Quranna, makanja nangnge sikkiri'na ko ri Puang Allah Ta'ala, makanja batena mabbali bola, tomatoa malebbi engke namasei Puang Allah Ta'ala. Iye ko engka tau nangnge mada, tomatoa malebbi engke hadere, purani nangnge leppa nyawana. Iye ko tau makanja tisseng iyaro nangnge makkeda sahabakku iyaro pabbere jama ladde, tapapperri-perri nangnge, talemme nangnge, iyatu nangnge sahabatta. Magi, tomatoa malebbi engke hadir? Orang baik ketika meninggal dunia, tomatoa malebbi engke hadir, iye ko tau makanja mate, tomatoa malebbi engke hadir, itu memang disunnahkan dalam agama, aja tapattaja wettu, tomatoa malebbi engke hadir. Kenapa? Iye ko meloki missengngi hakikinna, tomatoa malebbi engke hadir. Iye ko ada orang yang baik meninggal dunia, orang saleh, dia orang istiqomah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbicara je itu tau matewe, tapi de tapahang idi tau tuoe. Engka hadis Nabitta, dua werekkadanna tau matewe tu nangnge, iye ko mate, tau malebbi engke hadir. Nomoro siddi dalam hadis riwayat Imam Bukhari, makkeda itu tau matewe, iye ko tau makanja sempajanna, tau makanja amala'na, orang istiqomah na mate, Bapak Ibu sekalian, makkeda itu tau matewe, mette itu tau matewe, makkeda, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Antara nak masija, bawa nak masija, lemma nak masija. Magi, Bapak Ibu sekalian, sebelum berpisah ruhnya dari jasad, ipitanni onronna ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Engkani ru onrommu e, taman dari taman-taman surga, dikatakan rauda min riyadil jannah." Gangkanna millau iro tau matewe, Bapak Ibu sekalian, serekkuammengngi papperri-perri ilemme'i. Tapi iye ko engka tau, Bapak Ibu sekalian, de nengka napejja masigi namate, iye mana napejja masigi yassempajangi mani. Na tau mega dosana, de nengka natobakang ko ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Mette to iye tu tau matewe, tapi de tangkalingai. Bennengnge tangkalingai, Bapak Ibu sekalian, ai, makkalariang maneng tauwe. Magai, Bapak Ibu sekalian, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumi ini, Bapak Ibu sekalian, iye ko engka tau maja amala'na, tau mega dosana, de nasempat taubat kepada Allah namate, Bapak Ibu sekalian. Gora itu tau matewe mabbetta langi, Bapak Ibu sekalian. Aga paggorana, laingi nangnge padai nomoro siddi. Makkeda iro tau matewe, "Fa aina tazhabun? Fa aina tazhabun? Tenroka melo mutiwi, tenroka melo mubawa, macilakaka iya sewe, aja jolo mubawaka, aja jolo mulemmeka." Magi, Bapak Ibu sekalian, nitai onronna ko caluri'na kibburu'e, jurang daripada jurang-jurang neraka, api mallumpa-lumpa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ekkoni ro idi tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus itepperi makkeda ada kehidupan setelah kematian, tomatoa malebbi engke hadir. Biasa ko Bapak Ibu sekalian, ko ka pasae. Ko ka pasae, Bapak Ibu sekalian. Matengnga ro melli bale, ya. Jadi ero idi ibu-ibu e, tasuro-suro matui lakketta lo mappasa, de marigaga. Di aja na kasi tu di ibu inangi lo mappasa. Jadi makanja mato tu bapak e mappasa. Wettukku lo melli bale ko pasae, tomatoa malebbi engke hadere. Engka mananangnge ibu-ibu melli to bale ko sidappeku. Aga bicaranna, tomatoa malebbi engke hadere, makkedai, "Iye, Makkoro malalamunangngi caritanna makkedai, de topa gaga je seddi tau mate lisu lo mallaporo. Makkeda biasa makkedai, aja mutalliwa batemu ji massempajang, muliwa kammai suruga. Wih, uga batena mabbicara, do cidikku na timunna Bapak Ibu sekalian, uangkalinga iro erikkadang, wih, manakka ji makkuro batena mabbicara, madde mana Bapak Ibu sekalian, makkedai nangnge iyaro nangnge, karena jamaah saya juga itu, pabbalu bale ro jamaah e, makkedai ro jamaah e, Pak Ustaz nangnge, ko tu sidappeta, nampai nangnge mainga. Iye, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada jamaah saya tomatoa malebbi engke hadiri, ada jamaah saya, engka jamaahku tomatoa malebbi engke hadiri, pakai ki buru tapi pensiun ni. Engka jamaahku pakai ki buru tapi pensiun ni. Iyaro wettunna makai ki buru tomatoa malebbi engke hadiri, magala mopi, kurang lebih 10 tahun makai ki buru. Pura massempajang mangaribi, waddeppe-depperi, melo ka coba-coba tanaiwi. Utanaiwi tomatoa malebbi engke hadiri, waddepperi nangnge, makkeda, iyaro salama makai ki buru ki, aga-aga ro kejadian talolongeng wettu ta makai ki buru. Aga-aga pura talolongeng, aga-aga pura taita, de'na mungkin de gaga pura taita kejadian wettu ta makai ki buru. Makkeda, iyanaro naseng Pak Ustaz, meloka caritangengngi. Aga naseng makkeda. Engka nengka siddi Pak Ustaz, makke kalebbonga, makke tau mate ka, aga senna makke kalebbo tau mate ka. Iyaro wettunna meloka makke kalebbo baru, nasaba iyaro kolo tassalo. Atu masigi Masjid Nurul Imang asenna, ko ka ro imang. Makkedai iyaro jamaah e, iye naseng Pak Ustaz, wettukku melo makke ki buru, sappa memang iyaro kan pennoni nangnge ko rupa kuburan umum di sana, pennoni Bapak Ibu sekalian. Sappai nangnge ki buru, taliwa e tana nangnge, mallemma tau mate tau e. Gangkanna nalolongeng siddi ki buru tomatoa malebbi engke hadiri, mabolonni batu nisanna, malumurani batu nisanna, dia yakin dan percaya makkeda ise'na tau e kue ai, buku-buku mana mani mammesseng. Gangkanna nake tomatoa malebbi engke hadir, wettunna nake tomatoa malebbi engke hadir, aga kejadian? Lolongeng mana nangnge, siddi nangnge, watakkale sukku. Maka kanja libunna iyaro nangnge, nangnge to matewe tomatoa malebbi engke hadire. Kacina bawang malusa jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga marigaga, de nasopi nangnge kacie, malusa bawang kacie, maka kanja libunna nangnge bentuk tau nangnge iyaro nangnge nalolongeng Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangka kan dua inangnge makke ki buru Bapak Ibu sekalian, penasaran iro. Makkeda mako ibukka ite ise'na. Aja kama kasabandia. Makkedani kasabandia. Iye. Meloki mite makkeda aga ise'na mana, maka kanja sukkuna tau lebbi engke hadire. Wettunna melo nabukka nangnge tomatoa malebbi engke hadire, engka toni nangnge keluargana tau melo mallemma tau mate. Na depa nangnge takke kalebbungnge. Gangkanna natutu paimeng tomatoa malebbi engke nammasewi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua tau lebbi engke hadire. Napodangnga si makkeda Pak Ustaz, engka to nengka siddi wettu makke ki buru ka, ulolongeng iro pepanna nangnge tau matewe tomatoa malebbi engke hadir, aga kejadian Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalolongeng iro pepanna nangnge tau matewe, sitengnga nangnge makanja mopa, sitengnga mangngu tomatoa malebbi engke hadir. Jadi sitengnga makanja papanna, yase nangnge mangngu tomatoa malebbi engke hadire. Pada akkanrena apie, iyaro ko makkanre apie Bapak Ibu sekalian, iyaro nangnge nasesa, mabolong nangnge iyaro, maosing nangnge iyaro nangnge pipanna nangnge iyaro tau matewe. Ini menandakan tomatoa malebbi engke hadire, ada orang yang dijaga jasadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naharangeng mittui Puang Allah Ta'ala, makkeda aja, aja gaga keccai, de nawedding nanre nangnge tana iye nangnge toe, tomatoa malebbi engke hadire. Saya baca dalam satu buku tomatoa malebbi engke hadire, di antara orang yang dijaga jasadnya oleh Allah ketika dia mati, nomor siddi tau malebbi engke hadire, para nabi dan rasul Allah. Yang kedua orang-orang soleh tomatoa malebbi engke hadire. Kemudian yang ketiga pabbangnge. Bahe, diistimewakan to pale pabbangnge. Iye, tomatoa malebbi engke hadire. Jadi aja mutu hirang, iye ko engka pabbang de namelo iselle. Mage napahang alena makkeda, meloka iya najagai Puang Allah Ta'ala iko mate ka. Ha. Kemudian yang keempat, tomatoa malebbi engke hadire, yang dijaga jasadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, para penghafal Al-Quran. Karena kenapa? Dia adalah orang-orang yang menjaga ayat-ayat Allah ketika hidup di dunia, ketika dia mati, maka dia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro idi yakini makkeda engka tu yaseng paccalla kiburu, engka tu yaseng nikmatul kubur, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tau malebbi engke hadir, wettunna massarannangngi nyawae, pole ri watakkale rupa tauwe tau malebbi engke hadir, ada dua keadaan ruh. Maga keadaanna iyaro ruh tomatoa malebbi engke hadir? Ketika ruh orang yang beriman dicabut nyawanya tomatoa malebbi engke hadir, iye tu nangnge malaikat maut, engka tu nangnge malaikat ko sidappena. Jadi, ye ko engka tau mada, Bapak Ibu sekalian, melo leppa nyawana pole ri watakkalena, dua tu malaika ka tu. Dena siddi. Ega iyaro, nomoro siddi adalah malaikat maut, yang kedua adalah malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bawa kaci. Jadi, ye ko tau makanja istiqomahna, pabbere jama, napoji maringkalinga pengajian, orang yang berbakti kepada kedua orang tua, mega amalan-amalanna, pattahajju, passempajang duha, pembaca Al-Quran, kemudian dia orang yang ahli sedekah, tau lebbi engka hadir, iye ko melo i mate tau matoa malebbi engka hadere, iyaro wettunna nangnge melona mate, engka malaika nautusu Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, aga tujuanna, Bapak Ibu sekalian, bawai kaci pole ri suruga, iyaro baunna kaci'e tau matoa malebbi engka hadir, de nagaga kalau serru i baunna melebihi daripada minyak kasturi tau matoa malebbi engka hadere. Memang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uppanna leppa'ni nangnge tugasnya malaikat maut. Iya ko purani nangnge yuddu nyawae pole ri watakkalewe, malaikat maut selesai urusannya, iyaro malaikatna pembawa kaci'e tau malebbi engka hadir, pembawa kain kapan dari surga, iyaro nangnge nalai nyawana iyaro tau mateppe'e. Jadi iyaro tau malebbi engka hadir, itu ketika ruh dicabut dari jasad, Bapak Ibu sekalian, itu ruh telanjang. Jadi malojo-lojo itu nangnge itu ruhe, Bapak Ibu sekalian. Maka dia akan dibungkus kain kapan tau matoa malebbi engka hadir. Kemudian dia menghadap kepada Allah menuju ke langit. Jadi ruh itu, Bapak Ibu sekalian, iya ko purai nangnge icabu pole ri watakkale itu dia akan menghadap ke langit. Berdasarkan nangnge hadisna Nabitta, "Inna ruha idza qubida tabi'ahul basar." Majeppu iyatu nyawae ko icabu pole ri watakkale, maka mata akan memandang ke arah langit, nacinrolaiwi iyaro denre nyawana menre ko yase langi'e. Nah, makanya tau matoa malebbi engka hadere, ada satu ayat dalam Al-Quran surah Al-Isra, ayat yang ke-85. Surah Al-Isra ayat ke-85, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalila." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Dan bertanyalah kepadamu Muhammad tentang ruh." Menurut asbabun nuzulnya, Bapak Ibu sekalian, passabarenna nano iya ayatna Puang Allah Ta'ala, engka nengka siddi wettu iyaro orang Yahudi. Engka siddi Yahudi, Bapak Ibu sekalian, sekelompok orang Yahudi makkutana ko Nabitta tentang ruh. Maga iyaro terangkanga, makkeda Yahudi, terangkanga tentang ruh. Gangkana mammekkoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, turunlah ayat ini, Bapak Ibu sekalian, "Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalila." Makkeda Puang Allah Ta'ala, dan mereka berkata tentang ruh, dan katakanlah, hai Muhammad, "Qulir ruhu min amri rabbi." Ye, puadai makkeda itu ruh adalah urusannya Allah. Itu ruh adalah urusanku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Dan sedangkan engkau diberikan pengetahuan oleh Allah hanya sedikit, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro ruhe ma Bapak Ibu sekalian, ko purani nangnge ibukku kaci, iyako tau mateppe nangnge, tau ma istiqomah, tau makanja amalakna, tau madeceng atuo-tuongenna ri wettunna ri lebo'na lino, menre ko ri yase'na langi tau matoa malebbi engka hadir, karena langit itu bertingkat, Bapak Ibu sekalian, setiap satu tingkat itu engka nangnge malaikatna Puang Allah Ta'ala penjaga-penjaga pintu langit. Iyako menre'ni nangnge iyaro nyawana tau mateppe'e, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedani iyaro malaikat penjaga pintu langit, makkeda, "Siapakah ruh yang baik ini dari bumi?" Niga nanangnge iye nangnge atanna Puang Allah Ta'ala, asalnya dari bumi, talliwa kanja'na baunna, talliwa laddanna sarru'na. Makkedani iyaro malaikatna, iye engke sibawangi mantra menre ku riase'e, riase langi tau matoa malebbi engka hadere. Makkeda, "Inilah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang saleh, hamba yang beriman, hamba yang saleh, hamba yang istiqamah." Pabbere jama, iteppuni nangnge Bapak Ibu sekalian, makkeda dia adalah ahli tahajud, ahli salat duha, ahli sedekah, dia akan dibanggakan oleh malaikatnya penjaga pintu langit. Gangkanna tabbukka pintunna langi tau matoa malebbi engka hadir. Jadi, ketika ruh sudah keluar dari jasad, maka dia akan naik ke langit, menuju langit ketujuh, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iko makanja inang iyaro atanna Puang Allah Ta'ala, dia orang beriman, orang-orang soleh, orang-orang istiqomah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lisuno ko ri kuburu'mu, lisuno ke alam barzah," jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan dikembalikan ke alam barzah. Ye. Yang kedua, tau matoa malebbi engka hadir, tapi keadaannya ruh yang kedua ini sangat memprihatinkan. Magai, iya ko engka tau Bapak Ibu sekalian silolona leppa nyawana pole ri watakkalena, kebetulan orang yang sekarat itu Bapak Ibu sekalian, ruhnya adalah orang yang tidak baik, yang banyak berlumuran dosa, yang tidak sempat bertaubat, dan de nengka nassempajang tau matoa malebbi engka hadir. Engkai malaikatna Puang Allah Ta'ala mendatangi ruh yang tidak soleh itu Bapak Ibu sekalian, bawa to kaci. Ye. Jadi bawa to kaci, tapi de napada kacina nang ero nomoro siddi. Maga kacina Bapak Ibu sekalian, dibawa kain kapan dari neraka. Iyaro baunna tau-tau malebbi engke hadir, de gaga bau bakke ko ri lebo'na ye linoe, kala kebbongi nangngi iyaro kacina nangngi orang yang tidak soleh, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna tau-tau malebbi engke hadir ipenre ko langi'e, de gaga siddi mo malaikatna Puang Allah Ta'ala ko ri langi'e, penjaga pintu-pintu langit, de gaga melo bukkarangngi, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, palisi ko ri kuburu'na, palisi di alam barzahnya untuk mendapatkan kemurkaan saya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna tau-tau malebbi engke hadir, icalle ko ri laleng kuburu tau-tau malebbi engke hadir, siaga itana icalla. Selama dia berada di alam barzah sampai hari kebangkitan, dia akan disiksa, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua tu bawang kemungkinan, Bapak Ibu sekalian. Iya ko tanai iyaro kuburutta, rauda min riyadil jannah, taman dari taman-taman surga. Yang kedua, jurang daripada jurang-jurang neraka, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan khawatir orang yang seperti kita, yang berkumpul seperti ini dalam majelis, yang sering datang ke pengajian, yang sering datang berjamaah, salat berjamaah, Bapak Ibu sekalian, jangan pernah kita khawatir, karena Allah sudah menjanjikan kepada kita dalam Al-Quran, surah Fussilat ayat yang ke-30, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Yakkatenni masse'ni iya ayatna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro tomatoakku pabbere jamaah, de nakkeda bosi, de nakkeda buttu, de nakkeda cekke, de nakkeda subuh. Pokoknya dari rumahnya ke masjid mabbere jama, tuli marengkalinga pengajian, Bapak Ibu sekalian, takkatenni masse'ni ayatna Puang Allah Ta'ala, jancinna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah," sungguh orang-orang yang mengatakan rabbunallah, Tuhan saya adalah Allah, tsumma istaqamu, kemudian istiqamah mannennungeng nangi napigau passuronna Puang Allah Ta'ala. Iya ko melo i mate, Bapak Ibu sekalian, engkai malaikatna Puang Allah Ta'ala menghadapi sakaratul mautnya, engkai malaikatna Puang Allah Ta'ala, makkeda malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Alla takhafu wa la tahzanu." Jangan engkau merasa takut, jangan pula engkau merasa bersedih. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bergembiralah kamu terhadap surga yang Allah janjikan kepadamu, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan pengajian kita antara maghrib dan isya ini bisa membawa keberkahan untuk kita semua, dan dalam tausiah ini bisa kita jadikan hikmah, kita ada yang bisa kita ambil, mancaji aggurung ri seseta maneng, serekkuammengngi semakin hari ibadah kita meningkat kepada Allah, semakin hari keimanan kita meningkat kepada Allah, gangkanna kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Tomatoa malebbi engke hadir, lebih dan kurangnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu yatawalla sholihin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.